3D sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang sigaray, maray na hapon po sa gabos na mga parantabay. It's Friday. Biyernes na naman po. Welcome digdi sa sutuyang programang 3D sa GB. Mag-iraba-iba naman kita sa gudyan na alas 5 nin hapon. Mag-urarestorya lamang. Ang programa nga aton sendo sa karayang buhat kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Sa laro technical si Nems Flora. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Sa Newsbase Antolong Maria. Si Nicole Ann Gloriane. Jenny Matthew Baleran, Shara Leron. Sa mga nakantabay po sa Facebook Live, maray na hapon tabi. Salamat po kan sendong pagdangog. Sa traditional radio, sa YouTube, asin iba pang social media platform. Baray na hapon tabi sa Endogabos. Asin sa mga lugar na pig-abot kan sa tuyang broadcast ngunyan. Ang samoya pong pangungumusta. Sabayan nindo kami digdi sa programa ng ngunyan na pagkahapon na ini. Mainit na sa Pilipinas matapos kan mga uminaging bagyo, budalinog. Yan. Nag-iinit na talaga. Bago ining init kan aldaw, no di ito mga kontrobersya sa flood control projects. Garong dakul ang madadamay Senda man nakarawat yan. Yan, taod-taod anapon ta so pahayag ni dating Congressman Elizaldico. After perang bulan na pag-silensyo, nagpalos na siya nin statement. Yan, ano. Anyway, di mo na kita mag-uron-uron tabi sa tuyang kapalibutan. Yan. I suppose na medyo luay-luay ng nagbabangon giraray ang mga tugang tang rinapado kan uminaging bagyong uwan. Ano? Yan. Ang karahayan digdi sa tuya ta kita pigaapod na resilient. Ano? Resilient na after mag-agi ang bagyo, ang sistema ta ugaling kulturang Bicol noon, so mga
halimbawa, nagaba so arong mo, bako man totalmente, halimbawa, ang tendency is luay-luay na ititindog yun na yun. Unless otherwise talagang naremok-mok. Yan. Talagang daika. Pero so ibang mga minor damage, nakalasan ka ki atop, yan. Ang tendency is magdisponer on their own. Ang bakal kipako o kung ano dyan, pakuan naman sa mga at least rebuild. Yan. Takita nga ni ibaga, digdi, ang sistema ta is pag agi kan bagyo tapos na, maninigid na kita sa mga mga natadta, aralion sa mga dahon, sa mga sanga, etc. Operation Linis Tulos. Pero sa ibang mga lugar na talagang totally damaged, wala man sindang i-rebuild. Wala sindang ititindog na harong. Kaya, yan, dyan minalaog ang mga agencies, mga ahensya na kan gobyerno na magtao kitabang. For example, duman sa Barangay Tubli, kan Karamuran, Catanduanes, mismong baga si Presidente Marcos nagduman kasuhapon. Nagkaigwanin pagriparo. Kadakulo naman ki mga sa palibasa sa gilid kan dagat, itong mga arong na ito o sinakop kan storm surge or daluyong. Dakulong ki mga nagka-oroblas na mga harong, may assurance naman sa gobyerno na magtabang. Pero bako man actually so ang pigtataw kan gobyerno, kung totally damage ka ngaya 30,000. Kung partially damage ka 15,000. Example, yan. Ang 30,000 mo is not enough. Para makapatindo ka kan dati mong arong bago na-destroso. Ayuda man sa natabi iyan. Takon ang 30,000 mo tatanems, pero man siya na iyan na lawanit or plywood, kahoy, pako. Dahil pa kasabay dyan ang labor. Kung muya mo man mag-sim, gurano ang sim. Ang kada sarong pidaso. Magsampulo na sana, ribo na iyan. Tsukula man talaga. Pero iyan, assistance man sana. Kana gobyerno. Iyan. So, para sa damage, alam mo, ang 15,000 itaw sa imo, kung mapatugdo ka kiarong, kulang man iyan. O magpa-repair ka, kulang man gila yun iyan. Unless otherwise, na igwapang ibang assistance na pwedeng ikatao. Pero bako man gabos, dakulunon sa mga nagkabaliktima, sa mga nanangyaran ka nakaaging kalamidad. Yan. Sa barangay o sa LGU, makatao man, piraman sana. So, ang tendency is, of course, mag-disponer manggararay. Yaon yan. Kaya yaon ang mga lending agencies na handa na magpautang. Bako giveaway. Kaya GSIS, SSS, kung miyembro ka mo dyan, pwedeng may calamity loan. Yan. Pero babayadan mo manggararay, siyempre yan. Ngayon, in 3 years time, araw ka yan. Dakula man na kantidad na pwede mong utang dyan. Utang iyan. Pero kwarta mo nga ni iyan. Nag-uulog ka dyan. Pero pag kuaga kan kwarta mo, ma-loan ka, utang. Babayadan mo yan. Yan, okay? So anyway, at least, sabi na nga ni, nagiging resilient kita. Pero nowadays,
inimpig-apod tang climate change, talagang tunay ini. Ano? Iba na ang klema ngunyan, iba na ang panahon ngunyan. All we have to do is to mitigate or adapt. Climate change adaptation or mitigation. Yan. Mamitigar, at least, kumbaga, so impact, mabawas-bawasan. And ining adaptability, dapat i-adapt na niyo, ako unta nang ini na ining mga nangyayari. So, magkaigwanin mga programa ang gobyerno to minimize the impact kaining mga kalamidad nini. Yo? Ano nga yan? O di mag-ibok yung programa na itong sa mga vulnerable sector, kung po pwede, data na duman pagparaturugutan na mag-star sa mga risk areas. Yan. So mga arani sa yan ang dagat, na bantad sa araw kaya ng mga storm surge. Or siyempre, yan ang mga bagyo. At ang paros baya, buda ang dagat. No di, kung ibabalyuta yan sa mas safer grounds, kay puan manggararay. Kay puan manggararay na magkaigwa kita kay programa. Kung alimbawa sa relocation site, ibugtak yan. Dumangya ka mo ta mas ligtas ka mo kontra sa mga storm surge. Dumangya ka mo sa araw kaning lugar, tanganing makaligtas ka mo sa ano man ng mga baha or landslide, etc. But the problem is, ibugtak mo man yan sa mga ibang lugar, so sa endang means of livelihood, yaon sa kabubuldan, sa pagtanom, boda ngaya pagsira, maariyo sinda, mabulta yan dyan, sa lugar na yan. Iyo? Iyo baga nangyari, ibinalyo mo na sa ligtas na lugar, pag-araw kayo ning mariray ang panahon, mabalik yan dyan sa sendang dating hinalian. Tiyaw dumasuhanap po ninda. Kung ibubugtak mo sa lugar na dahil masinang hanap buhay, gutom iyan. Dakulunan na digdi sa to araw kayan. So mga biktima kan pagtuga kang bukid, ibinralyo sa mga relocation, sa resettlement site, tinarawang kay mga arong. Ang tendency is, pag marayaan kamugtakan, marayaan na sitwasyon, minabaralik bagay dyan sa may pamitisan kan bukid. Yaon sa sendang hanap buhay, yaon sa pagtanom ninda. Taduman sa relocation site, wala man sinda duman kitanoman. Wala man sinda ki mga manyog duman. And like manner, ining sa mga nasa coastal area, ibugtak mo man nandyan sa mga arayong lugar, mapagal an adaptability and adaptation ninda. Takon arayo sinda halimbawa, arayo sinda sa saudan, arayo sa eskwelahan, so means of transportation, tapos susendang livelihood, pagsira, mabalik yan sa endang lugar. So, gayod ining programang ini magastos sa lado kan gobyerno. Pero, siyempre, makaipo yan ki dakulang kantidad, dakulang fundo. Yan. Mapagal-pagal yan. Tadigdingan baga sa tuya, so mga pig-apod tang informal settlers, pig-relocate man, sa bulod, paski pa
mareredo man sa lugar nito, mabaraba manggiraray, ta sinda tuodig di sa tuya. Si baba. Iyo, okay. Marinapon kay Ami Aringo. Kumusta na po ang mga inagiya ni Juan? Sigurado turumba na naman sumabatag. Ay, sigurado po. Yung nga ni naapektaran sa sendang kabuhayan. For example, sabi ta na nga ni, dyan sa Catanduanes, may mga lugar dyan na patanuman ni abaka. Natural, ang abaka baga, garuman siya ng batag. One time ka na nagpa-share ako dyan, naagian ko sa mga maabaka. Pero kulang naman nga ni ang maabaka dyan sa lugar na yan. Yan, anong banwa ito? Yan. Narinapunggas pa kan paros. Nagkaturumba kayo. Pipimi na magkakaturumba. So, ano ba ka ito? Ang tendency is putulo na yan ang gibo ng fiber. Pag hagot, yan. Kulang naman nga ni diyan ang mga maabaka. And bako siya na yan. Siya ba pa mga pananom na destroso? Mga paruyan, mga manyog, etc. Kaya grabing epekto katong uminagi. Sana dahil pero dahil man kita makasabi dahil kita makasabi na dahil ng masunod na bagyo. Igwa na naman mga nagpapatakot. Taan bagyo baga, anytime, anytime, nangyayari yan. Masabi nga ni, summer nga, may bagyo, igwa. Taiba na nga ni ngunyan ang sitwasyon kan panahon. Rumdum nindo na yan ang Christmas na Christmas, may bagyo. New Year na New Year, igwa. Yan. Tayo na ini supigapod ng kambyada kan klima. Baga sa orasyo imperata, nadangog nindo na nagkukusog, nagdadakol ang bagyo. Yan. Siyempre, minsan kagibuan masanakan mga tao. Sobrang init, yan napigapod ta nga global warming. Yan. Gibo taman sa na yan. Luho na so ozone layer. Kaya baga, garo yan payong ang ozone layer. Kung alambawa so payong luho, taros ang init sa rarom. Iyo man yan digli sa tuya. So ozone layer, tayo ko taan na nagpaproteher kontra sa sobrang init. Dalan sa pollution and iba pa, naluho sa ozone layer. Di direkta na ang init, pasiring digli sa tuya. Kaya baga mareparo nindo. Grabe nga ang alingahot. Mabuyo nga mag-init. Talagang init na tunay. Taros sa sa tuulang ta, sa kulit. Iyon na iyan na pigapod. Udan kinaaban baga, nagugurang naman. Gurang na ang kinaaban. Siyempre, garumasan ang tao na minagurang. Siyempre, nagluluya man. So, ang kaipuan sa natabi is yan adaptability, adaptation, mitigation because ang climate change talagang yaon na andyan. Di mo naman pwedeng mapugulan iyan. Talagang grabe na ang pagbabago. So dati mga naramdaman nindo, natangya sa bulod,
nasa bulod na, pigbabaha pa. Ha? Alang ka na nga ito, una mi ngayon, pigbaba siya na sa kababan. Di ko mukhang mag-ngalas, sa bulod gani, pigbabaha naman, nata, denuded naman an kabubuldan. Iyo? Kalbo na ang kabubuldan. Dahil nakidakol na mga kahoy na iyukuta na ang ma-absorb ka na tubig. Nata, kagibuhan kan tao. Kita man sana. Tinawang kita kanmal na Diyos araw kaya na green green na kabubuldan. Bot sabihon, pano iyan ki mga kahoy, etc. Pero ngunyan, ilingon doon kabubuldan, brown. Nata, dahil na sa mga kahoy, daga na sa nanyaon yan. So, chances are, pagpaparauran na saturate na tatagmak ang tubig na dadamot sa daga, taday na mga kimanasagop, iyon na iyan makausa kay soil erosion, tapos landslide, ikunyaong ka nakatangod sa mga lugar na yan, sasakubon ka. Madadestroso ang sa indong kapalibutan dyan. Iyo po. So, okay. 25 minutos po makalampas ang alas 4 nin pagkahapon digdi sa tuyang programang 3D sa GB. Kaya baga si Kong Adrian Salceda husto na sana husto na sana ang sa iyang apelasyon sa national government na tabangan tabangan siya na ma-restore ang ang lugar diyan sa 3rd District. Grabe nga ning distrosong iwinalat. Grabing distrosong iwinalat kan uminaging bagyong uwan. Yugo mo 3.7 billion pesos sa infrastructure, sa agriculture, and livelihood. Sabi ni Kong Salceda na kung LGU sa nangaya, dai kaya. Tagura no man sana an era kan sarong LGU. Dai mo man magagamit so interong era para dyan. Porsyento sana. 10% kan era an para sa calamity fund. Yo? 10%. Kung sabi yung tanang may 50 milyones pesos kang budget, para sa whole year, 50 milyones, 10% man siya na dyan, ang magagamit mo para sa kalamidad. Pero ang 10% kan 50 milyones, dit man sa nabaga. Pura di man magamit iyan sa saro sa ng garamitan. Ano? Ipoprorate mo yan for the whole year. Sabihin tapang ngaya 500,000 ang nakatagama mo 500,000 ngaya ang nakatagama mo for calamity fund. That is good for 1 year. I-prorate mo yan. Kung ang danyos perwisyon mo 1 million alimbawa, so 500 million mo o 500,000 mo, kulang pa. Kulang pa. So, kaipuan talaga ang ang ayuda sa national government. Kaipuan na may gusto mag-follow up duman sa taas. Digdi matitesting ang sa imong
igos sa pakikipag-uron pag-disponer nin assistance ali sa mga national government. Kung dai ka man nag-iiro, nagalat ka sa mga kan ayuda, matawang ka, tingating, diiton. Pero kung ika mismo ang makipag-uron duman sa itaas, I mean, sa national government, pwede ka makainirib, makadisponir, nindoro da kulang kantidad. Iko kita ki mga opisyalis kang gobyerno magana, nag-aalat sana. Yan. Goro si Iwan Tamad, na nag-aalat na mahulog sa bayawas. Dapat iro-iro. Direkta ka pamasiring naman sa national government, makipag-uron sa mga pamayukan gobyerno, mga ahensya. Boss, baka lamang igwa ka dyan. Maski lamang diit. Ngata ngaya, araw ka ni kay puwan ni tabi. Madumang ka, dapat igwa ka na kay proposal. Igwa ka na kay isusubmit na ngaya damage report. Masubmit ka na kay kung ano saan mo gagamiton ang aagadon mong kantidad. Dahil ka man mataparan, halimbawa, nag-agad ka kay 1 million, tinawag ka siya na kay 500,000, paiton mo na yan. If no ana sa na kaniba, agad ka naman dumansain kung saan na opisina. Garo siya na itong nagsusulisit ka kay budget para sa proyekto. Iyo yan. Dagdagan mo, halimbawa, kulang man sa budget sa LGU, tadiit man siya nangani, kaya baga ni sistema is from barangay to LGU. Tapos, so LGU man, maagad man sa, ngaya mapatabang man sa congressman or sa governor. So, congressman or governor, maduman man sa Manila. Para mas maghagad man kay tabang. Kung may connection ka sa ibang nasyon, much better. Tayo ng mga foreign donation, foreign aid, igwa man siya kay pagtatao. Dati-dati baga ka ito, mahilig mo, dakulong kay mga nagdidirig sa tuya, mga alay sa Japan, Australia, China, Canada, US, etc. So mga mauswag na nasyon, so mga mayaman nasyon, may napadaramang kaayura baga sa to. But, yan, daita pag lingawan, ining so mga arayong barangay. Kung minsan, kairakman kan mga arayong barangay na dai narreparo. Dai narreparo, natangayata puro na sa duman sa araw kaning barangay so ayuda. Kami nga dai pa lamang natawan. Nakatulo na nga duman sa arong barangay, kami nga dai pa. Reparon man yan tabi kan mga LGU. So mga barangay officials man, pumasirin na sa LGU. Boss, tabi, so damage report man sa muya, ito ngaya, dakulo ng mga pamilyan, day pa na tatawang ki ayuda lamang, ito nag-restart kung sa insa ng gilid. Di lamang niya ki maatop-atupan lamang niya so arong ninda. Yan. Minsan, irakman kan mga ibang barangay na lalo na sa mga arayo, na halilingawan lugod. Di man iabot ki ayuda. Na dapat matawan man ki priority. Takon minsan, sa mga relief operation,
nangyayari siya na sa mga sentro. Sa mga sentro. Sa mga yaon sa kababuldan, day inaabot kay komunikasyon kun minsan, takon day man kay means, o kung bako man, alawig ang lakawon, day man na tatawang kay attention, irak man baga, para rayo mas na nagsapar nin problema. Ano? So yan, gayod, dapat reparoon iyan, tanganing sarama ang pahit. Daig pigpipili. Okay? Sige, 34 minutos po makalampas ang alas 4. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Cobra Energy Drink. Tatak mo, tatak Cobra. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige, so diretso po kita kan sa tuya mga istorya digdi sa 3D sa GB ngunyan na hapon na ini. O, oni bago digi sa Pawa, iguana dyan ki Pet Cemetery. So LGU kan Ligaspi, nagpagibo dyan ki Kampusan to para sa mga ataman. Ataman na ikos, ayam, inda kung ano pa, ang pwede dyan ipalubong. Dyan sa Pet Cemetery. Kung narumduman nindo, dyan sa farm plate, igwa man dyan ki Pet Cemetery. So, mga ataman nindong ikos, ayam, o ano pa man, na nagkagaradan, ipinalubong dyan. O ngunyan, igwa man digdi sa Pawa, Barangay Pawa. May nag-allocate man dyan kidaga, para duman pwedeng ipalubong sa mga ataman nindo. Inda siya na kung pwede dyan ang kabayo, or baka, or yan ang karabaw. So mga sarade, mga ano man siya na gayon, yung mga uso bagangon yan ang mga atama na ikos, tapos ayam. Kung sa mga working animals, di mo pwedeng ipalubong mo dyan. Karneho na sa nanindo yan. Mapakinabangan pa. Pero yun yung sa mga kadakol, nagkariling ako dyan sa luwas. Una ko, ano anyaon sa likod? Backpack. Ang laog kan backpack, ikos. Ayo. So mga, ano naman, mga breed na animal yun, mga ikos mga Persian cat o kung ano pa man. Bako man, dahil man pwedeng ngaya malakaw-lakaw ka sa mall, may backpack ka, laog kan backpack mo, lalag na ikos. Mamaya ka magkaan. Tapos yun yung mga ayam, serariyo itong sa namaga. Yan. Biburugtakan man ninda kay diaper. Kay poor man talaga. Na kung malaw ko dyan sa mall, guyod-guyod mo, may diaper dapat ining mga ayam na ini. Tabaka mag-arati bagan, dagitan lamang ka mo dyan. Iyo, yan. So, kung alimbawa, yan, para di pa ko nakailing tatanamski ngaya mortuary para sa mga pet animals. Or kung pwede man i-cremate. Una pa ko kaya na naisiyan. Pero kung halimbawa nga natural death o kung ano pa man,
O igwa na dyan tabi sa Barangay Pawa. Nagpabugta kay Pet Cemetery so LGU Legazpi. Inda ko lang kon may bayad man. Ta sa mga public cemetery, mabayad ka. So, looting o kuparon. Ngayon for 5 years, kung perang taon. Sa mga, nga kayo ni, sa simbahan, igwa man baga dyan kay, sapod kayo to, Tata Nems? Nalingawan ko. Yan. Igwa masin dyan, babayaran man taon-taon. Okay? So, anyway, at least, igwa na lamang kay, yan ang, nga kayo ni, yan ang papalubngan kan mga nagkagaradan na animals. So, mga ataman tabi nindo. Okay? Sige. Bueno. So, diretso katakan, iba pa niya itong mga istorya. Pigaanap ko digdi so pronouncement ni dating Congressman Elizaldico na at last, nagtaram na siya. Nagtaram na siya kan sa iyang nasa buot. Mananong digdi sa mga alegasyon kontra sa iya. Medyo alawig ito Saya na daw ito na nakabugtak. Ato na ta iligaro tabi dyan sa imo, Tata Nems, kung yaon may kopya ka ito. Itong sutara mo ni dating Congressman Elizaldico na may idinamay na siya. Supposedly, ngunyan, pipaampang siya duman sa Senate Blue Ribbon Committee. Yan. Okay? Ngunyan, nagpala siya kay recorded video. Manunungod sa mga akusasyon. Nag-ali, rumduman nag-ali si dating Congressman Elizaldico bago nagsona. Supposedly, after sona, mabalik siya digdi sa Pilipinas. Pagduman niya sa ibang nasyon for medical treatment, medical check-up. Ang sabi niya, mga ipagnod, sinabihan siya ni dating House Speaker Martin Romualdez na ngaya stay out of the country. Dahil ka na ngayango na mag-uli digdi sa Pilipinas. Yan ang kami na ngayon bahala sa imo. Yan. Okay? Pagkatapos, yun ito na nagluwas na sa kung ano-ano na mga akusasyon kontra sa iya na pigduduo na siya sa mga flood control projects na ini. Yan. Yan taramon niya. May mga nagkaunarabihan siya. Si Budget Secretary Amina Pangandaman, tapos may mga undersecretary pa, etc. Yan ang dating Speaker Martin Romualdez, etc. Pati nga ni Sumalakanyang. Yan. Kaya, di naman nakatagal na si dating Congressman Saldico. Yun man sa nangyay, niralaglaga na. Kamuya pala, sabi ni Kong Saldi, dumanadang ko sa taramon niya,
muyang one time ali isinda sa Singapore. Ali isinda sa Singapore, on the way back home, yan, may pigsasabing brown bag. Yan, nanawalat. Mawalat na siya ng iba, dahil siya na mawalat itong brown bag. Mas importante yung da ito. Tadumang palaan, bugtak sa ibang mga proposal. Yugo-yugon mo yan, sabi po, digdio, sabi, Sumalakanyang naghagad na i-insert an 100 billion pesos. Yan. 100 billion pesos na kan panahon baga si Kung Saldi iyo ang pamayokan appropriation committee. Yan. Iyo nga ang taramon kan Malacanang. Sabi daan ni budget secretary o yan ang Amina Pangandaman. Tayo na po rin nga ni siya. And may instruction niya. Inapunan man siya ni dating speaker Romualdez. Yan. Yung 100 billion pesos na insertion. Yung mo yan. May pinaluwas na listahan nga ni. Yan ang yan ang listahan kan mga insertion. Una, hindi ko nababasang maray. Panini o dakulon ini mananggad o. May listahan kan mga proyekto na ipigtugon kay saldi ko na i-insert sa 2025 national budget. Dakulon ini. Paano daw ini o ano yan? Ito nata may pick-anap kita. Yan. Ilimunta kon ito na. One. Nangugunta. Mag-insert or magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakipbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July 19, 2025 para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakipbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Nagsimula ito nung tumawag si Sekmina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert or magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sekmina, you can confirm with Yusek Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Yusek Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sekmina Pangandaman at Yusek Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang at nandoon din po si Yusek Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Yusek Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Yusek Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Yusek Adrian Bersamin, yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sekmina Pangandaman, Yusek Adrian Bersamin, and Yusek Jojo Cadiz na kung pwede 50 billion lang ang ipasok sa program funds dahil sobra ang DPWH funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. And yung balance na 50 billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the 2025 budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sekmina at sinabi ang mensahe ng Pangulo, ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan. At hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sekmina Pangandaman. Yan. May part 2 pa. Ha? O di, paano kayo niyo? Ha? Laglagan blues. Ayan. May listahan digdi. Ha? Kung arin, sabi digdi, allegedly, antara mo ni kong saldi na ali ini sa Malacanang. Yo? So, dakul digdi an madadamay. Dahil ko ugari ano digdi so mga listahan ta sa radyoton. Yan. Okay? So, yan ang problema kayo ni. Pag-abot kan aldaw. Tayo naman nakatagal si kung saldi, siya na naduduunan. So, yan. Ano ito? Balikan ito. O yan ang ay nawara na. Yan. So, hopefully, baka lamang. Yan. Okay. O, sabi digdio, yan ang Palace in panic mode. PBBM calls emergency meeting with the Security and National Defense Secretaries.
Yan. Sabi po DNA dahil sa ipig-implikar ni dating ako Bicol Party List Representative Elizalde ko, si Presidente Bongbong Marcos asin dating House Speaker Martin Romualdez sa questionable budget insertion. Yan. Okay. Nagpapod na da. Anin pagtaripon. Yan. Yan ang problema. Mentioned in the latter part of your speech na Baka ngayong araw nyo, hahabulin namin kayo. The nation's baka anong ngaran kayo ni siyempre na yug-yug man. Okay? Ta nagpa-press conference nga ni palan. Ta dalan kan itong revelation ni why is ni for Congressman Zaldico's passport not yet cancelled? And what is the government doing to actually either convince him or force him to return to the Philippines? I think that's best directed at the lawyer because it's a legal answer. And the legal answer is because hindi pa nasampahan ng kaso, therefore the request for the cancellation of his passport cannot yet be made. However, when that time comes, we will immediately cancel his passport. I'm not a lawyer, so I cannot. I'm not the best person to explain it, but that's the procedure. You have to give grounds for the cancellation of the passport, and those grounds will be based on the cases that will be filed against him. Yan, okay. Si Presidente Bongbong Marcos tabi ito. Yan. Tanakaunawin mo nagkakani si Presidente Marcos na kung igwak yung mga kasong isasangat. Yan. Pwedeng ipakancel ni Marcos ang passport ni Congressman ko. Yan. Ngayon mo niya siya, that remains to be seen. Dahil tapaisi, dahil pa man pagsasabi kung ngayon talagang ngunyan si dating Congressman Elizalde ko. Yan. Nagkaburukingan na. Pero, ano talaga ang nasa erarong kayan? Ano talaga ang nasa erarong? Although, may pagsabi na baga si Kong Saldi na muyang kan Malacanang na magkaiguanin 100 billion pesos budget insertion. 100 billion pesos sa 2025 national budget. Baka dahil nangyari. Ayan ang problema. Magkakamaruluwas ang katotohanan kaya ni después pag-abot kan oras. Itong mga pigsasabing mga testigo, kung alimbawa pauli-undig di si dating Congressman Elizalde ko, paampangon sa mga pagdangog, mas maray na ito ang gayod sa korte na siya na mag-arampangan. Sa korte na siya na mag-arampangan, tadyan maruluwasan ang mga ebidensya. Diyan maruluwasan. Ayan. Siyempre, kanya-kanya na yan. Ngunyan, ang binangga na ni Kong Saldi, sumalakanyang. Na-implicate na si Marcos. Yan. Ito nga na yung pigsasabing 100 billion pesos na muyang i-insert. Yan. Tamay ururon. Pati si Speaker Romualdez, nadamay na. Sabi nga ni, ako nga napag-utusan lang, nasugo man sana.
nasugo mas na siya nagsugo. Natural, so mas nakakalangkaw sa iya. Ha? Bako? So mas nakakalangkaw sa iya. Yan. Ha. Kaya maribok. Ha? Maribok talaga. Ano mo yan? Ang gobyerno ta. Ha? Yan. Bata, may mga nakaschedule na rally sa mga masunod na aldaw. Inda ko lang kung ini makot sana daiman. Ayan. Dakol ang mararabasan talaga. Okay? Anyway, magbantay siya na katabi kung ano ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Bueno, mga tugang, for the meantime, mapaara mo na tabi kita digdi sa tuyang programang 3D sa GB. Atong sendo sa karayabot ka na opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salazar. Hasta sa otro semana naman tabi kita. Kada Webes asin Biyernes. Alas 4 sagod alas 5 nin hapon digdi sa DCGB. Mabalas po kan sa endong pag-antabay ay kulabat ko pala at yan alas 6 Battle for Third or sisay kayaan makaporit. Battle for Kaporit. Manggana daw kaya so pula sa blue. Kung gumana so pula ay kaporit so blue. Dahil lamang nakatana higana. Yan, kaya maigpit ang laban dyan. First game alas 6. Second game championship. Knockout fight. Blue o itom kontra green. Siya doon magana dyan, ini so Albay Papawis basketball tournament. At ang pambato kan green si Nico. Makakalawan mo dyan sa likod mo. Yan pa dyan sa likod mo. Si Joshua. Kaya na. Grabing preparasyon. Yan. Watch out tabi dyan na yan sa ICR. Sige po, mabalas po kasi ng pagantabay. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.